West Mugirango Constituency, igo natagete goteba ase abaminto buna twabeire ase siasa emiaka emenge totari koegwa tangible development. West Mugirango ase buna Sironga aria, kere eserekari egocha iga egokwana Sironga na airport ekoba, eyende gegocha ya Ruto bono yatebire affordable housing, eyende yateba bakwagacha industrial park, etokona kong'ainwa. Twaegwa university etari gazetted, because university nkoba ere gazetted, totaete koboria abarai baito ba West Mugirango, motagwancha moteme morete nonye na amagenderero na egento ekemo. Lakini igo ngosaba abanto ba West Mugirango bambwatesie, 2027 I become their member of parliament, naende nyare koreta amagenderero. West Mugirango yaito egento gekorokwa buna ebursary yasirire, chipara ntobwati twakurire mpaka twarosire. Abanto baito bono batebire, Chipara abagocha kodai ase oborai boria bogochia gocha, ase 'nde buna omokombosi obo Walter Misiri, 2027 ginkosoa aria, echio nachio chipriority ngochakera echipara, amasomo na amang'ana ande. West Mugirango toiranete magega amang'ana estima ntobwatie, chipara chiaito buna chire chimbe, okogania kwa abananchi baito nkori na tware konyora omorai ogototegerera naende atororere amaabera. Igo ntagete gotebia abananchi baito ng'a mbwate ase 2027 mbategere naende ndore amaabera tonyare kobeka amagenderero motwe ase egasi yaito.